Àgọ́ ni kò rántí ju báńkì lọ o. Mo máa gbàgbé júbà ẹ̀yin ìyá mi ò ìbà lọ́wọ́ olóde tó ní àgọ́ mo gbárédé. Ònìyàn yìí bá lọ líbògílà kí bá nìkan ọmọ Ajíbádé Adams ọmọ Ajíbádé. Ònìyàn yìí bá lọ líbògílà kó bá ní ká jagunà gbogbo gbògílà pátápátá Adams ọmọ Ajíbádé. Bọ́dún bá dé pèrègùn àmáwọ̀ tutù bọ̀ wálé ayé bó bá dọ̀dún orógbó níṣẹ́ lórógbó ń gbó àgbórákòrò ti gbìn àgbórákòrò ń ta lábàáhùn. Adams ọmọ Ajíbádé adára lẹ́wà bí ọ̀sìn ajífojoojúmọ́ dára bí egbin. Àfijú alákọ̀wé tí ń fi kálámù dánilẹ́kọ̀ọ́ àfijú olùkọ́ tí ń kọ́ni lẹ́kọ̀ọ́ tó yè kooro Adams ọmọ Ajíbádé. Ó ti sọdún èyí náà orin jẹ́ pẹ́ láyé á máa ṣe àpáyán sí màkà Olódùmarè oníjórí yín ó burú. Ọdún ẹ̀yìn oníjàsè mọ́ bàbá Máríyámọ́ Èdùmàrè onífọmọ́ pa ọ́ lẹ́kún ojú àṣà kiri bíi tàwòdì kiri rọ́rọ́. Iye ọmọ tákàrà bá kó wọnú epo ó di dandan iye rẹ̀ ní kó bọ́ ọdọọdún láàárọ̀ orógbó ọdọọdún lára Hausa. Ọdọọdún láàárọ̀ mọ́bì lórí àtẹ ọdọọdún ní kájọ máa ríra wa ajagunà gbogbogbò gíla pátápátá. Ìfẹ́ yìí lọmọ ìgbógi ọlọ́lá ọmọ oníyì àtàrí òkú olókùn má sìn ọmọ orúkòkò tọ́bẹ̀tọ́bẹ̀. Ẹ̀yin lọmọ ìgbógi ọlọ́lá àtàrí òkú olókùn má sìn ọmọ arúkúrúkú rẹ̀ kọ́ ọmọ arúkúrúkú rọjà mọ́mọ́ta. Ọmọ arúkúrúkú rajà mọ́mọ́ta orúkòkò tọ́bẹ̀tọ́bẹ̀ ọmọ òkú délé ẹ̀kọ́ òdélé ọmọ olóró tí pàpàyàn lórí igi. Mo bá wuyín ṣe bẹ́yìn lọ́mọ ọ̀sìn jága ní mọ́gùngà lè ràn ọkọ̀ àjọbọ. Ọ̀sìn jága ní mọ́gùngà lè ràn ọkọ̀ àjọbọ ọmọ àgùntàn pópó abóńdè lọ́rùn oníkálukú àbìtì ẹ̀ lára. Oníkálukú àbìtì ẹ̀ lára bẹ́yìn lọ́mọ ràwọ̀ ló já Ṣàngó já àbíṣẹ́ rẹ̀ kanra bí agogo ọmọ ṣẹ́kùn ṣẹ́wẹ̀rẹ̀. Ọmọ ṣẹ́kùn ṣẹ́wẹ̀rẹ̀ òṣẹ́ dúdú lábẹ́ oge ọmọ ìjà òṣè ó jẹ́. Ó fi jà sínú pètẹ́rìn ó febi sínú kó ń jẹun ọmọ Olúmọ̀kùn Àjàṣà Ìgbò. Ọmọ Olúmọ̀kùn Àjàṣà Ìgbò ọmọ Ìgbò kí là ń bá lára oge. Ọmọ Ìgbò kí wá là ń bẹ lára oge oge abìdí yàkọ̀yàkọ̀ ọmọ Ìgbò níjànà. Ọmọ erin òbejì ìtàn àgìdòṣù ru ọkọ̀ lùbàǹtà bàǹtà. Ẹ ti sọdún èyí náà kórí jẹ́ ọ̀pẹ́ láyé wọ́n ti sọdún èyí náà kórí jẹ́ ọ̀pẹ́ láyé má ṣe àpáyán sí màkà Olódùmarè oníjórí yín ó burú òkè òkè ńlẹ̀ mú rú sí. Ọdọọdún láàárọ̀ orógbó ọdọọdún lára Hausa ọdọọdún lára mọ́bì lórí àtẹ ọdọọdún ní kájọ máa ríra wa. Òjòjò níṣòwò kọ́mọ lè nájà kókó láàárọ̀ tá lè gba ọdún kan.